Lecturer selalu bagi tahu yang mereka selalu nak sangat ajar kelas Malaysian. Sebab apa? Sebab katanya, kata cikgu-cikgu ni, Malaysia ni baik, sangat hormat. So, lecturer cakap kat depan semua diam saja. Macam mana ya? Orang Malaysia ni, mak bapak dia, cikgu dia boleh ajar pelajar Malaysia ni bagus-bagus macam ni ya? Saya tak faham. Bangga juga kan? Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Oke, ini ada video yang menarik banget guys, yang bisa aku kongsikan sama teman-teman semua, yang mana ini bisa banget dicontoh, apalagi persoalan adab. Nah, yang aku tahu bahwa anak-anak di Malaysia itu memang sedari kecil itu memang sangat-sangat diajarkan soal adab. Sebuah cerita yang dimana kakaknya ini waktu itu tinggal sekitar 6 tahunan kurang lebih di Rusia. Profesor Rusia itu ingin sekali mengajar anak-anak murid di Malaysia karena profesor ini terkesima guys, terkagum-kagum dengan adab pelajar Malaysia. Nanti akan kita dengarkan ceritanya. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elswidiantiputri. Tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jumlah kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Oke, sebelum dimulai, kalau nggak salah juga di Malaysia ini, di sekolah-sekolah Malaysia itu pasti akan sering mengadakan seminar tentang adab, karena memang sedari kecil banget udah diajar soal adab ini guys. Akademi Ikon Muda Adab versus Biadab. Nah, dari kecil memang udah ada seminar-seminar kayak gini ya guys, adabnya seperti apa gitu. Andai kata kau budak kelas depan sekalipun, tak adakan satu hari nanti kau dapat straight A. Dan andai kata satu masa nanti kau jadi orang yang berpangkat tinggi, atau hidup kau tak ada adab, hidup kau tak pandai nak respect orang lain, tapi engkau adalah manusia yang tidak ada nilai sama sekali. Nah, jadi memang dari sekolahnya memang menanamkan banget soal adab itu gitu. Pokoknya adab itu nomor satu daripada ilmu kan. Kalau orang berilmu tapi nggak beradab, ya nggak berguna. Kalau orang beradab udah pasti berilmu tuh. Jadi adab itu memang sangat-sangat diutamakan di Malaysia, di sekolah-sekolah Malaysia guys. Tahun saya hidup di Russia. Russia ni macam mana? Selamat ke seorang Muslim hidup di Russia? Kalau kita tengok movie, yang jahat tu mestilah Russia. Betul tak? Dia ada spy, KGB, nuclear weapon, nak war sana sini. Betul tak? Ini adalah part of ideology. Kita tak boleh nafikan yang kita sangat bergantung kepada media, dan media ini dia ada propaganda dia tersendiri, dan begitu juga movie maker. Pengalaman saya 6 tahun saya belajar perubatan di Russia. 6 tahun perubatan bukanlah sekejap. Russia ni dia jenis berterus terang. Dia tak bermuka-muka. Kalau dia tak suka you, dia bagi tahu dia tak suka you. Dia akan memang layan you straight macam mana dia rasa tentang you. Dia tak akan layan you baik-baik kemudian dia racist kat belakang, ataupun dia layan you baik-baik kemudian dia ada prejudice pada you. Tak, dia bukan macam tu. So what you see is what you get. That's who they are. 6 years saya belajar kat sana, mula-mula saya tak faham tau, because kita punya budaya ni softer, and then kita lebih ramah. Tapi once saya dah faham, barulah saya tahu yang it is how they are. That's the culture. Mereka sangat direct. Russian ni dia tak kisah you macam mana, you bertudung ke, you nak pakai macam mana ke, but they will ask you, kenapa you pakai tudung? Dia tak kata, you pakai tudung ni, you're being oppressed, you ni ditindas, you tak ada kebebasan. Dia tak akan pertikaikan. Dia tak akan nak suruh you ubah. Dia tak akan nak kata, apa yang dia sokong itu adalah yang terbaik dan you patut sokong. Kalau you tak sokong dia, maksudnya you regressive. That's not Russian. Tak paksa you ikut cara dia. This is the thing that I like about them. Bila I travel, I always have these feelings, always make sure my behaviour and my children's behaviour tip-top. Maksudnya, I akan follow the culture dekat situ. So, I akan tahu negara tu, contohnya France, dia tak suka bila kita buat bising di khalayak ramai. So, which means that bila you travel dalam subway, metro, you masuk hotel, please don't talk. Diam saja. Dan anak-anak tak boleh bising sebab they don't like it, dan dia akan bagi tahu you dengan very
direct, orang panggil rude lah kan. So I always tell my kids, no, don't do that. Because bila kita pergi, kita bawa nama negara kita, bangsa kita, kita tak nak orang pandang kita macam dia ni kuno lah, uncivilized, barbaric, because they already have certain kind of perception pada kita. So I always tell, masuk negara mana-mana kita kena respect cara mereka, sebab kita bawa nama negara kita, nama bangsa kita dekat luar negara ni, walaupun orang senyum dengan kita, but they always have certain kind of double kind of treatment lah. I tak kata dekat semua, tapi orang yang hidup dekat luar negara ni dia akan faham benda tu. Okay, tapi Russian ni dia lain sikit. Dia just like tak kisah dengan you, like you do whatever and I tak kisah, you jangan kacau I, dah cukup, macam tu. So and I feel that sifat berterus terang tu sangat best dekat sana. Layan Russian, dia kena very direct, suara kena tinggi, intonasi dia lain. Contohnya macam kita kata macam very good, dia macam хорошо, dia kena tekan kan. Kalau kita macam hello, dia здравствуйте, привет. Dia sangat nada dia tu nampak macam garang, tapi sebenarnya tu bukan garang, itu adalah friendly. Yang ketiga yang I suka kat sana, kebebasan beribadat. Okay, bila kita kat sana, kita kat negara luar kan, kita takkan ada banyak masjid macam kat Malaysia. Contohnya kita nak solat Zohor, nak solat dekat universiti kita tak ada masjid, tak ada surau, sebab ini bukan negara Islam. So kita kena make do with what we have. So kita student Malaysia kat sana ramai sangat, dan bila kita nak solat, kita akan solat dekat serta tempat dekat universiti tu, dekat koridor tu macam ada ruang sedikit, kita akan solat kat situ. Kita dah macam turun-temurun lah student Malaysia ni jadikan tempat tu bersih, dan kita memang akan solat. Kadang-kadang dia macam nampak macam tepi lift, macam satu sudut macam bawah tangga sikit kan, tapi tu tempat tu bersih lah. Jadi kita ni bila kita study kat sana, kita biasa solat quite open kat mana-mana lah, asalkan kita boleh solat. Sampai kita tak boleh which building, tak boleh masuk building orang atau apatah lagi rumah orang kan. So kita memang dah biasa solat di tempat yang bersih, tapi orang akan pandang. Tapi bila kita buat ni dekat Rusia, orang dia tak kisah. Orang dia takkan macam gitu. Apa kat sini? Dia tak macam tu. Dia just macam lalu je. Buat tak tahu. Kebebasan. Dia tak ada persepsi yang buat kita tak selesa bila kita nak beribadat di tempat public. Tapi kalau you pergi mana-mana, contohnya you pergi Europe lah kan. Try lah solat dekat tengah-tengah tu dengan orang lalu lalang, orang pandang, orang akan rasa very uncomfortable dengan you. Macam apa you buat ni, macam kita ni buat benda salah. That's different. Kat Russia ni, they just don't care. You do whatever you want, you do you. So dekat sana masjid dia sangat besar, dia tu jauh sikit lah dari bandar, so dalam 1 jam lah. So orang lelaki nak pergi solat Jumaat, dia kena travel 1 hour daripada universiti kita orang. Tapi mereka akan pergi dan kita orang akan pesan ayam halal, sebab dekat masjid tu akan ada banyak ayam halal, sebab kat keliling masjid tu ada komuniti kampung-kampung ramai orang Islam dan bebas beribadat. So orang Islam di Russia ni sangat ramai. Ada orang pakai tudung, dia orang bebas, tak ada siapa kacau. And then dia get along with the people so well, and that's the kebebasan beragama yang saya suka lah bila saya duduk kat sana. Saya pun dah pernah duduk menetap di beberapa negara di luar. I personally rasa safe. So ramai orang bila kita macam dengar media, kita akan rasa takut tau. Russia, takutlah Putin tu garang. Putin ni has been sebagai pemerintah lama, daripada zaman saya study kat situ ke, dia masih lagi President of Russia sampai sekarang. But then I feel very safe. Very safe. I feel safe in Russia. Saya lebih takut masa saya jalan-jalan dekat Los Angeles. I went to Paris at that time. Ada World Cup. So masa tu ada askar kat Champs-Élysées. I pun takut jugalah sebab everybody bawa senjata. Luckily, I missed that pergaduhan. I dah pergi ke Belgium, barulah ada pergaduhan dekat Perancis, dekat dengan tempat yang I ada waktu tu. Tapi malam yang I sampai di Belgium tu, di Brussels, ada riot, ada pergaduhan juga antara orang Islam dengan orang bukan Islam di Brussels. Tapi luckily
tempat I turun train station tu bukanlah kat tempat raya. So basically it never happened during these 6 years I duduk dekat Russia. This never happened, pergaduhan antara orang Islam dengan orang bukan Islam. Dan Alhamdulillah tak ada segala protes. And masa I study dekat situ waktu tu, di UK ada, dan ada beberapa tempat yang kawan I study kat tempat lain ada. Tapi thank God my place tak pernah ada kes-kes macam tu. Alhamdulillah. That's why I always feel safe there. So that is Russia to you. So, tak kenal maka tak cinta. Kalau ada peluang, pergilah melawat Russia. Okay. Apa pandangan lecturers and professors dekat Rusia ni terhadap student Malaysia? Kat sana, lecturers dia, professor memang nak sangat ajar kelas Malaysian. So dia ada banyak kelas, dia ada 2 aliran bahasa. Satu English course, so ini untuk student foreigners lah. So ada dari Arab, dari India, ada dari China dan ada dari Malaysia. Tapi ada juga aliran yang belajar perubatan dalam bahasa Rusia. Ini adalah mainly rakyat Rusia sendirilah. Jadi lecturers selalu bagi tahu yang mereka selalu nak sangat ajar kelas Malaysian. Sebab apa? Sebab katanya, kata cikgu-cikgu ni, Malaysia ni baik, sangat hormat. So, lecturer cakap kat depan semua diam saja. Nakal-nakal kita lah, kita rasa kita dah nakal. Sebenarnya, rupanya akhlak kita tu standard tau. Hormat pada cikgu, buat homework, kita cakap dengan nada yang very respectful lah. Cikgu lah, kita kan diajar adab ya cikgu, jadi kita tak bising dan sangat mudah nak handle. Mereka dekat bilik guru ni kan, mereka ceritalah kan, lalu berbincang, kenapa orang Malaysia ni semua macam ni student dia, cakap lembut-lembut, baik-baik, kemudian dengar kata, kemudian satu negara dia orang ni macam ni. Mula-mula kita tak faham tau. Bila saya tengok lah kelas-kelas pelajar lain, okay, kalau kelas student India, southern part of India, dia memang suka bercakap. Kadang-kadang kita kan gabung kelas dengan mereka, jadi okay, memang mereka ni suka bercakap dalam kelas, walaupun lecturer dekat depan, dia boleh bercakap, kuat-kuat, laju-laju, berbual. Macam kita ni kan kalau nak berbual-bual macam ada tuliskan. Ya, ditulis kertas ya. Asyik pula mereka pun quite juga very gitu, loud sebab mereka betul, memang jenis suara kuat. Jadi rupanya itulah pandangan mereka terhadap rakyat Malaysia, orang Malaysia. Lalu dia tanya, macam mana orang Malaysia ni, mak bapak dia, cikgu dia boleh ajar pelajar Malaysia ni bagus-bagus macam ni ya, saya tak faham. Bangga juga kan, tak sia-sialah didikan mak ayah, sistem pendidikan kita dan akhlak dalam Islam yang menyebabkan kita ni bila pergi sana bawa nama yang baik lah, sentiasa dapat pujian, terutamanya pujian dari segi kerajinan, disiplin dan juga akhlak ketika belajar. Itu saja guys, bye. Dosen Rusia itu berebut loh untuk mengajar di kelas student Malaysia karena saking sukanya sama adab akhlak pelajar Malaysia yang ada di Rusia. Nah ini aku setuju banget, dimanapun kita berpijak itu kita membawa nama negara kita gitu. Jadi memang alangkah baiknya adab, akhlak, kesopanan itu memang harus benar-benar dilatih dari kecil dan juga dijaga gitu. Sehingga kita travel ke negara orang, study ke negara orang, kita membawa nama negara kita sendiri itu loh. Dinotis sama dosen Rusia guys. Jadi semoga video ini bisa menyadarkan kita semua bahwa sangat penting adab, akhlak, kesopanan itu memang 3 hal yang harus selalu kita pegang dengan sangat-sangat baik. Kalau kita adabnya baik, akhlaknya baik, sopan terhadap orang lain pun juga akan memperlakukan kita dengan sama seperti itu juga. Semoga video ini bisa dicontoh nih sama pelajar-pelajar di luar sana. Betul. Untuk video ini cukup sekian. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.